Ég las svakalega áhugaverða grein eftir þig daginn. Geturðu sagt mér aðeins hvað hún var? Já, ég skrifaði grein að mér finnst að við ættum að læra meira feminisma og mannréttindi í skólanum. Og hvað var til þess að ákast að skrifa þessa grein? Var þetta verkefni í skólanum? Já, þetta var íslensku verkefni í skólanum. Við áttum að skrifa grein sem tengdist skólanum einhvern veginn. Og af hverju valdirðu þetta umfjöllunarefni? Þetta bara eitthvað sem ég hef áhuga á og mér fannst bara mikilvægt að segja frá þessu svona. Og hvenær byrjaðirðu svona að spá í þessum efnum, feminisma og mannréttindum? Ég held að það hafi verið bara í fyrra kannski, þegar ég byrjaði alveg að pæla í þessu þannig. Og af hverju? Ég veit það ekki alveg, ég bara fannst vera ójafnrétti í samfélaginu þannig að mér finnst bara að við ættum að laga það einhvern veginn. Og hvað er feminismi fyrir þér? Fyrir mér er feminismi bara baráttan jafnrétti kynjanna og baráttan að allir fá að vera eins og þau vilja vera án þess að þurfa að sæta fordóma fyrir það eða eitthvað fleiri þannig. Og finnst þér þú finna fyrir ójafnrétti í skólanum eða bara í þínu daglega lífi? Nei, eiginlega ekki því að Ísland er mjög góður staður til að vera en maður heyrir mjög mikið alls staðar úr heiminum þar sem það er mikið ójafnrétti og já. Þannig að bara alþjóðlegt vandamál. Já. En hvað myndirðu vilja sjá, hvaða breytingu myndirðu vilja sjá í skólanum? Hvað myndirðu vilja læra þar? Bara hvaða ójafnrétti er í heiminum, hvernig við getum lagað það og líka mér finnst að við ættum að kynna fyrir fleiri strákum hvernig feminismi berst líka fyrir þá og ekki bara fyrir stelpur. Hvernig gerir hann það? Bara að segja að þú ert strákur en þú ert líka með tilfinningar og þú hefur rétt á tilfinningum þínum og þú mátt vera alveg eins og þú vilt bara. Og finnst þér að eins og strákarnir í þínu umhverfi og bara unglingsstrákar almennt kannski átti sig ekki á þessu? Já, mér finnst að þeir átti sig ekki alveg á þessu. Og finnst þér vera kannski fordómar fyrir feminisma? Þannig að þegar fólk heyrir orðið feminismi, það er rosalega misjafnt hvaða merkingu það leggur í það. Hvað finnst þér um það? Já, mér finnst mjög margir unglingar halda bara að feministi sé þessi kona sem hatar kalla og vil að konur stjórni öllu og svona. Og veist þú einhverja feminista sem að veita þér innblástur sem að eru alls ekki svona, heldur einmitt bara flottar konur eða kallar sem þú lítur upp til? Já, foreldrar mínir eru miklu feministar og ég lít mikið upp til þeirra en ég veit ekki. Ég held að þau séu bara svona mikil fyrirmynd fyrir mér. Og hefur verið talað mikið þessi mál, feminisma og mannréttindi og annað á þínu heimili? Ekki mjög mikið en við tölum alveg það. Og það skiptir máli? Já, mér finnst það. Ertu sammála því að það ætti að koma þessum efnum meira inn í grunnskólakerfið? Já, ekki spurning. Það er bara, held ég, bara mjög mikilvægur þáttur og hlutur í nútíma samfélagi. Og er þetta eitthvað svona sem að þið foreldrar hennar reynt að koma að svolítið í hennar uppeldi og systkini hennar? Þetta er náttúrulega bara eitthvað sem maður þarf að vera alltaf að tala þú veist, þegar maður sér einhver skrítin myndbönd eða þar sem stelpurnar eru naktar og skríðandi og hnjánum og þetta er eitthvað sem maður þarf svona alltaf bara, hey, þetta er ekki alveg í lagi, þú veist. Og meðan að strákurinn stendur fullklæddur við hliðina og já, við vitum bara öll hvernig þessi myndbönd eru. Finnst þér það vera töluvert á ábyrgð foreldra að upplýsa stelpur mikilvægi feminisma og feminismi náttúrulega bara helst í hendur við mannréttindi almennt eins og hún talar um? Það er náttúrulega bara mjög mikilvægt að upplýsa bæði stelpur og stráka en þetta. Einstaklingurinn beri ábyrgð á sjálfum sér og hann ber líka svolítið ábyrgð því að láta í sér heyra. Og það þarf að kenna bæði strákum og stelpum þetta. Þú talaði mikið það í greininni að þér finnst að þetta færa þessa umræðu inn í skólakerfið. Finnst þér þetta eigi að vera skyldugrein í grunnskóla að læra til dæmis kynjafræði? Mér finnst ekki að það þurfa að vera heil grein bara út af fyrir sig, en mér finnst að það ætti að vera meira umræða þetta til dæmis í samfélagsfræði eða lífsleikni eða einhverju þannig.